Ministériu Públiku hala'o karta notifikasaun ba iha Parlamentu Nasionál atu hasai imunidade Deputadu Arão Noe. Hatán ba karta notifikasaun ne'e, Deputadu Arão prontu koopera ho justisa. Hakarak dehan katak notifikasaun ne'e la'ós mai ha'u. Notifikasaun ne'e pedidu levantamentu mai iha Parlamentu Nasionál. Sin. Para halo prosesu levantamentu de imunidade. Agora, atu responde ba levantamentu ka lae ne'e, ne'e kompeténsia Parlamentu nian, la'ós ha'u-nian. Nune'e prosesu la'o ona, Komisaun A mós halo tan nia paresér kona-ba asuntu ne'e, i depois tuir paresér Komisaun A nian, hatete katak Ministériu Públiku la iha kompeténsia para halo levantamentu imunidade. Kompeténsia ne'e kompeténsia juís nian. Sin. Ida-ne'e mak pozisaun. I Prezidente Parlamentu mak iha kompeténsia atu hato'o karta ba Ministériu Públiku Jerál atu informa kona-ba situasaun.